Stjórnarkreppa gæti verið í uppsiglingu í Frakklandi eftir að miðjubandalag forsetans Emmanuels Macrons missti meirihluta á franska þinginu í gær. Flokkar á hægri og vinstri væng stjórnmálanna juku fylgi sitt verulega. Á 400 íbúðir fyrir efnaminni einstaklinga bætast á leigumarkað eftir nýjustu úthlutun húsnæðis og mannvirkjastofnunar. Tæplega helmingur þeirra verður á landsbyggðinni. Framboð annar þó ekki eftirspurn. Atvinnuleysi minnkar hratt og mælist nú 4%. Tæpir helmingur atvinnulausa eru erlendir ríkisborgarar, þeim gengur mörgum erfiðlega að fá menntun sína viðurkennda hér á landi. Öllum flugferðum frá Brussel til útlanda var aflýst í dag vegna verkfalls. Á morgun hefst umfangsmesta verkfall lestarstarfsmanna í Bretlandi í áratugi. Það var ekki bara einn eftir tvö sem voru heiðruð sem reykvíkingar ársins í morgun. Þau eru grænkerar og hafa unnið gegn matarsóun. Þau segja að það hafi verið sérstök upplifun að renna fyrir lax, líkt og venjan er. Komið í sæl. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, leitar nú allra leiða til að mynda starfaðan meirihluta á franska þinginu eftir að miðjubandalag hans tapaði meirihluta sínum í seinni umferð kosninganna í gær. Stjórnarkreppa gæti verið í uppsiglingu. Leiðtogi vinstri manna í Frakklandi sparaði ekki stóru orðin þegar úrslitin lágu fyrir í gærkvöld. Une situation totalement inattendue, absolument inouïe. La déroute du parti présidentiel est totale et aucune majorité ne se présente. Mélenchon leiddi bandalag vinstriflokka í kosningabaráttunni. Þetta bandalag fékk samtals 131 sæti á þinginu, næstum helmingi fleiri en áður. Á hægri vængnum bætti flokkur Marine Le Pen einnig hressilega við sig, fór úr 7 þingsætum í 89. Nous incarnerons une opposition ferme, c'est-à-dire sans connivence, mais une opposition responsable. C'est-à-dire respectueuse des institutions et toujours constructive. Ensemble, miðjubandalag Emmanuels Macron forseta Frakklands enn stærsti flokkurinn með 244 þingsæti, en þurfti að fá 289 til að halda meirihluta. En tant que force centrale dans cette nouvelle assemblée, nous devons assumer une responsabilité particulière. Nous travaillerons dès demain à construire une majorité d'action. En leiðin að meirihluta virðist vera flókin og jafnvel ófær eins og staðan er nú. Republikanar taka dræmt í hugmyndir samstarfið miðjubandalag Macron og sumir vinstriflokkana líta ekki svo á að þeir séu í formlegu bandalagi við flokk Mélenchon og líta heldur ekki á hann sem leiðtoga, þótt hann hafi verið sigurreifur í gær. Nous avons réussi l'objectif politique que nous nous étions donné en moins d'un mois de faire tomber Celui qui avec autant d'arrogance avait tordu le bras de tout le pays pour être élu sans qu'on sache pourquoi faire. Já, og við ætlum að byggja ykkur velverðingar á því að það vantaði texta þarna í byrjunni en það var náttúrulega sagt að þetta frá því að þessi stað alveg óvænt og fordómalaus og afhroð flokks forsetans algjört og meirihlutinn úr sögunni. Þetta var að segja leiðtogi La France Insoumise, Jean-Luc Mélenchon. Og við ætlum að reka harða stjórnarandstöðu lausa við leynimakkansamt ábyrgastöðu þannig að við sýnum virðingu og verðum uppbyggilegi í öllum. En hingað komin Torfi Tulinius, prófessor í Háskóla Íslands og þú ert búin að fylgjast með frönskum stjórnmálum árabil. Mm-hmm. Já, Macron hann var með meiri hluta á þinginu síðastliðin 5 ár. Já. Hvað gerðist? Já, það gerðist eitthvað sem hefur aldrei gerst áður, þessi allan bara í sögu 5. Lýðveldisins, sagður að segja frá 1958, að nýkjörinn forseti fær ekki þing meiri hluta á bakvið sig. Og sem þetta í raun og verið er stjórnarskráin en hönnu til með kosningakerfin og þess áttar til að gefa forsetanum traustan þing meiri hluta en hérna brásta og þess vegna stendur Macron frammi fyrir þessum vanda að hann getur ekki framfylgt stefnu sinni með þá þingmenn sem eru í hans flokki. Og einhverjar skýringar eru á þessu? Ég myndi segja að dræms kosningaþáttaka sé svona ein megin skýringin, þar að segja að þeir sem eru svona æstastir fara mæta á kjörstað. Það var opaslega heitt helgina í Frakklandi, þeir eru orðnir þreyttir, þetta er fjórði kjördagurinn á örfáum vikum. Og svo það óvinsældir, Macron, hann hefur ekki náð til þjóðarinnar svona á þann hátt sem að
hann hefði þurft. En svona meðan við þessa stöðu eða þessi úrslit að þá er þetta ný staða og nú þarf bara Macron hann þarf að taka tillit til vilja þingsins. Ég meina hvernig mun honum ganga að mynda meiri hluta? Það bara, honum núna bara vandi á höndum og hann búin að þátt að vera ríkisstjórnarfundur á morgun, það búið að fresta honum. Hann búin að boða núna svona helstu forkólfa þeirra flokka sem eiga þingmenn á þingi á fund til sín. Þetta svona, þetta sljómar svolítið eins og Bessastaðaferðir hérna, okkar formanna. Og, en þetta óvænt í franskum stjórnmálum. En kannski rétt í lokin, eða nýtt, en kannski rétt í lokin að þínu mati hefur þessi niðurstaða þessi úrslit áhrif á pólitíkina í Evrópusambandinu og í Evrópu? Ég held ekki, af því að miðjan í franskum stjórnmálum og Macron í miðjunni, hún mjög sem sagt á sett bara mjög Evrópuvæn, skulum segja, eða Evrópusambandssinnuð og ég held að þeir sem að vonað eða sett sem Macron ætlar að reyna að leita samstarfs við, þeir munu ekki vilja hrófla neitt við Evrópusamstarfinu. Torfi Tulinius, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkur og útskýra þetta fyrir okkur. Takk. Og við snúum okkur þá að öðrum fréttum. 2,6 milljörðum króna var í dag úthlutað til húsnæðisuppbyggingar í almenna íbúðakerfinu. Eftirspurnin langt umfram framboð og stendur vilji til að fjölga íbúðum í almenna íbúðakerfinu enn frekar. Stofnframlögin eru til uppbyggingar húsnæðis í almenna íbúðakerfinu sem ætlaðir efnaminni einstaklingum á leigumarkaði. Ríkið leggur að fram að minnstakosti 18% af stofnverði íbúða í formi beins fjárframlags. Sveitarfélögin leggja fram 12% sem geta ýmist verið í formi beins framlags, lóða úthlutunar eða lækkunar eða niðurfellingar opinbera gjalda. Afgangurinn, 70%, verið í formi lána eða eigin fjár. Frá því byrja var að veita stofnframlög árið 2016 hafa rúmlega 1500 íbúðir verið teknar í notkun. 1200 til viðbótar eru í byggingu. Við vissum ekkert hvað við erum að fara út í 2016, þannig að með að við allt þetta ástand sem hefur verið síðustu ár, þá hefur þetta gengið mjög vel að fá þessar íbúðir á markað. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur nú útlutað rúmum 2,5 milljarði til viðbótar sem ætlaði til bygginga eða kaupa á 328 íbúðum í viðbót. Meir hluti þessara íbúða verður á höfuðborgarsvæðinu eða 176 íbúðir, en 152 verða utan þess, til að mynda í Fjarðabyggð, Akranesi, Árborg, Múlaþingi og Bolungarvík. 5,000 eru á biðlista eftir almennu íbúðarhúsnæði, þannig að þörfin fyrir frekari úthlutunum sannarlega fyrir hendi. Vilji til að hækka stofnframlögin enn frekar. Það hefur þó verið hingað til ákveðin vandi að þau hefur ekki gengið út sem hafa verið úthlutuð vegna þess að lóðirnar hafa ekki verið byggingarhæfar. Viðræður standa yfir við sveitarfélögin einhvers konar rammasamning sem eigi að tryggja lóðaframboð. Atvinnuleysi minnkar hratt og stendur nú í tæpum 4%. Tæpur helmingur atvinnuleysra eru erlendir ríkisborgarar. Margir þeirra væru komnir í vinnu ef þeir fengju viðurkenningu á reynslu sinni og menntun segir forstjóri Vinnumálastofnunar. Skráð atvinnuleysi var 3,9% í maí síðastliðnum og minnkaði úr 4,5% í apríl. Að meðaltali fækkaði atvinnuleysum því 812 á milli mánuða. Að meðaltali vorum 7700 atvinnuleysir í maí, það 4200 karlar og 3500 konur. Atvinnuleysið mælist enn mest á Suðurnesjum og minnst á Norðurlandi vestra. Þeim sem hafa verið atvinnuleysir í 6 mánuði eða lengur þeim fækkar. Þeir voru 1700 í lok maí en fyrir einu ári voru þeir ríflega 6100. Atvinnuleysi virðist að ganga enn hraðar niður en við bjuggumst við og höfðum spáð. Þannig kannski það góðu tíðindi sem að birtast hérna. Hvað skýrir það? Það bara mikil eftirspurn eftir starfsfólki sem að hefur verið núna í vor og það sem hafi sumri. Svo verið sem skólafólki hafi gengið vel að fá vinnu og enn vantar að manna mörg störf. Skipting atvinnuleysisins nokkuð jöfn á milli faglærðra og ófaglærðra. Eftirspurn eftir iðnmenntuðu fólki gríðarleg og mest vantar starfsfólki í ferðaþjónustu og byggingariðnað. Það þannig, það virðist vera meira eftirspurn eftir Íslendingunum. 40% atvinnulausra eru erlendir ríkisborgarar. Leið og erlendir ríkisborgarar hafa fengið menntun sína og starfsreynslu viðurkennda, fá þeir strax vinnu. Þetta fólk á oft í miklum erfiðleikum með að fá þekkingu sína og menntun metna. Það mjög oft skýringin á því, af hverju það gengur kannski svolítið tregar að koma þeim á vinnumarkaðin, en það gengur alltaf að lokum. Þetta svona ákveðið skrifræði og náttúrulega svolítið þröskuldar þar á og það það sem við erum ofta fyrir mesta búrið í, það aðstofa fólki við að finna leið til að fá metna, þekkingu og metnum sem það kemur með sér.
sem er oft mjög mikil. Það er bara gerðar ákveðna kröfur, þetta eru löggiltar faggreinar sem að þetta gera sína kröfur og þurfa þá að fá bara gögn og annað það að þessi viðkomandi einstaklingur hann hafi þessa menntun og hafi þessi réttindi. Vinnumálastofnun spáir því að atvinnuleysi haldi áfram að minnka næstu mánuði. Öllum flugferðum frá alþjóðaflugvellinu í Brussel var aflýst í dag vegna verkfalls. Víða heimir öngþveiti á flugvellum meðal annars vegna manneklu. 70 til 80 þúsund manns tóku þátt í kröfugöngu verkalýsfélaga í Brussel í Belgíu í dag. Röskun var á almenningssamgöngum í borginni vegna verkfallsins. La vie devient de plus en plus difficile, le carburant, tout le gaz, le chauffage. Si on peut baisser la TVA à 6% sur l'électricité et le gaz, ça ferait plaisir à toute la population et l'État ne devrait pas souffrir. Svo margt starfsfólk við vopnaleit og öryggisgæslu á alþjóðaflugvellinum gekk út í dag og mætti á mótmælin að brugðið var á það ráð að fella niður allar flugferðir til útlanda. Þetta setti ferðalög 300,000 farþega í uppnám. Víða á flugvöllum heimsins ekki enn búið að ráða starfsfólk í stað allra þeirra sem var sagt upp fyrr í COVID-faraldrinum. Þá eitthvað COVID-veikindi hjá starfsfólki. Þessar myndir voru teknar á Heathrow-flugvelli í Lundunum helgina. Tafir hafa verið að undanförnu á flugvöllum í Bretlandi en ekki var hægt að koma töskunum úr landi vegna bílunar í farangurskerfi. Farþegar neyddust því til að leggja í hann og skilja töskurnar eftir. Umfangsmesta verkfall lestarstarfsmanna á Bretlandi í 30 ár hefst á morgun. Tugþúsundir leggja niður störf og búist við að áhrifin verði víðtæk, meðal annars fyrir farþega á leið á flugvelli. Í Bandaríkjunum eru miklar truflanir sem ekki sér fyrir endan á. Flugferðum hefur verið seinkað og aflýst, meðal annars vegna skorts á starfsfólki. Is this making your vacation more expensive? Oh yes, definitely, because it added on another $800 for two people. Yfirvofandi fæðukreppa vegna Úkraínustríðsins gæti gert það að verkum að loftslagsmál fái minna vægi í þróunarlöndunum segir framkvæmdastjóri Norræna þróunarsjóðsins. Norðurlöndin þurfi að þrýsta á að loftslagsmálin gleymist ekki. Norræni þróunarsjóðurinn hefur í rúm 30 ár styrkt fjölda loftslagstengdra þróunarverkefna, einkum í Afríku en líka í Asíu og Rómönsku Ameríku. Öll norrænu löndin eiga aðild að sjóðnum. Framkvæmdastjóri sjóðsins sem stödd hér á landi segir ljóst að lífið í þessum löndum kemur til með að verða töluvert erfiðara vegna stríðsins í Úkraínu. Til dæmis verði erfiðara að greiða erlendar skuldir. Men kommer också få problem att prioritera klimatomställningen som är frågor som kanske ger en avkastning på lite längre sikt. Nu måste man fokusera på det omedelbara och se till att befolkningen har mat och kan överleva. Þessi staða gerir það að verkum að sjóðurinn beri sérstaklega mikla ábyrgð til að þrýsta á að aðgerðir í loftslagsmálum gleymist ekki á meðan. Så att vi då Nordic Development Fund med ett särskilt klimatmandat pushar på Afrikanska utvecklingsbanken, Världsbanken och de stora organisationerna att inte glömma klimatfrågorna nu. Isaksson ekki í vafa að Norðurlöndin geti haft áhrif þar. Vi nordiska länder, fem nordiska länder är ju ganska små. Men vi har en väldigt hög röst och en röst som man lyssnar på. Och just för oss, Nordic Development Fund, så försöker vi att göra den här rösten ännu högre genom att vi faktiskt också är med och finansierar, direktfinansierar projekt med de här större aktörerna så kan vi påverka och fortsätta att pusha för att... Isaksson hefur þó trú á því að þess verði ekki langt að bíða að loftslagsmál færist aftur ofar í forgangsröðina. Jag tror att vi kommer få en svacka under på kort sikt, men jag tror att insikten om att vi måste hantera klimatförändringar, den sitter så djupt hos alla. Yfir 100 miljónir manna eru á flótta og hafa aldrei verið fleiri. Friðarverðlaun Nobels, sem rússnesku ritstjóri hlaut í fyrra, verða boðin upp í dag og rennir ágóðan til barna á flótta. Dimitri Muratov hlaut friðarverðlaun Nobels í fyrra ásamt filippeyska blaðamanninum Mariu Ressu fyrir baráttu fyrir tjáningafrelsi. Hann ritstjóri rússneska fjölmiðilsins Novaya Gazeta. Nobels verðlaunin sjálf eru úr skýra gulli og í ljós kemur síðar í kvöld hvert hæsta boðið í þau verður. Á sjötta tímanum jafngilti hæsta boðið
um 105 miljónum íslenskra króna. Andvirðið rennur til UNICEF til hjálpar börnum á flótta vegna stríðsins í Úkraínu. Мы понимаем, что если там людям, ну, сломали прошлое, то можно постараться сделать так, чтобы у них не было разломано в клочья, разорвано будущее. Táknrænt að uppboðinu ljúki í dag á Alþjóðadegi flóttamanna. Á ráðstefnu flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna í tilefni dagsins kom fram að 100 milljónir manna eru þessa stundina á flótta. Fjöldin hefur aldrei verið meiri. Ástæðurnar eru ýmsar, svo sem þurrkar og stríðsátök. And this is a crisis that really impacts every continent, every country basically, because we have of course a war in the heart of Europe with the invasion of Russia into Ukraine, but we have many other conflicts and situation of violence and instability. If we think about Asia, Myanmar, and we think about Afghanistan, we think about the African continent and Central and Latin America. Ísland lauk formennsku sinni í EFTA á ráðherrafundi í Borgarnesi í dag. Fríverslunarviðræður við Tæland voru settar af stað á ný eftir 16 ára biðstöðu. Það var annríki í Borgarnesi á ráðherrafundi EFTA-landana þar sem Ísland hefur gengt formennsku síðasta árið. Eru mörg mál, það bæði svona framtíð EFTA, við erum með sérstaka umræðum Úkraínu og stöðuna þar og hvað EFTA hefur gert og getur gert til viðbótar til að sýna stuðning Úkraínu. Við erum hérna hefja í raun fríverslunarviðræður við bæði Kósovo og Tæland og við erum með fríverslunarviðræður við Moldófu alveg á loka metrunum. Viðræður fríverslunarsamninga milli EFTA og Tælands eru þar með endurvaktar en þær hafa verið í biðstöðu frá 2006. Ef að okkur tekst að ljúka þessum fríverslunarviðræðum þá í rauninni EFTA-ríkin fyrsti aðili sem þau gera fríverslunarsamning við innan hérna Evrópu. Þannig að það væru mikil tímamót og það ánægjulegt að það hafi svona blásið lífi í þessar viðræðar enn í. Varaforsætisráðherra og viðskiptaráðherra Tælands býst við góðum niðurstöðum úr samningaviðræðanum þar. Landslagið viðskiptum á milli landanna munu gjörbreytast og efnahagur Tælands batna. Hóm vang var ráðu tjói pöfum mún kakan kaa ráðangann. Sing bíð til að nefn mún kakan kaa tók blaman 7500 landrýn sárat. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า FTA เริ่มบังคับใช้มูลค่าการค้าระหว่างกันจะเพิ่มขึ้นผมเชื่อว่าเยอะมากทีเดียวฟุนเดรินมาร์กาเรียฟรันต์ลูกฟอร์เมนสกุอิสแลนด์ซีเอฟต้าและลิชเทนสไตน์เทคุรวิคับลินุReykvíkingar ársins eruðu Kamila og Marko sem gripu til aðgerða til að sporna gegn matarsóun með svonefndum frískáp. Þau eru vegan og segja að það hefur verið sérstök upplifun að veiða lax í Elliðaánum. Dagurinn var tekinn snemma við Elliðaárnar í morgun. Hópur fólks var þar saman komin klukkan 7 þar sem Reykvíkingur ársins var heiðraður og í ár eru þau 2. Það mjög gaman að heyra það við bæði komin Reykvíkingar ársins. It feels great. It feels unexpected and it feels that our project was noticed and we did something great. Þau settu upp ískap við Bergþórugötu í fyrrasumar, þangað sem fólk kemur með afgangsmat sem aðrir geta svo notið og þannig dregið úr matarsóun. Líkt og venja voru Reykvíkingar ársins heiðruð með boðum að veiða fyrsta lax sumarsins í Elliðaánum og opna þannig veiðitímabilið. Þau Kamila og Marko eru bæði vegan og því ekki á hverjum degi sem þau veiða lax. Síðustu árin hefur verið venja í Elliðaám að leið og lax veiðist sé Reykvíkingur ársins myndað með fenginn og laxinum svo sleppt í ána. Hérna, you held it like this. Yeah, you hold it like this. It's okay. You have to hold it like this. No. You sure? Yeah. Okay, then. En þrátt fyrir endur lífguna tilraunir lifði laxinn ekki af kynni sín við öngulinn. En þau Marko og Kamil eru langt frá því þau einu sem eru vegan. Einar Þorsteinsson, formaður borgaráðs, segir að það hafi ekki verið rætt á vettvangi borgarinnar að breyta hefðinni og finna nýja leið til þess að heiðra Reykvíking ársins. Þessi hefðir þó ekki nema 11 ára gömul. Fram til 2011 tíðkaðist að borgarstjóri veiddi fyrsta laxinn og svo fengu yfirmenn hjá borginu og Orkuveitu Reykjavíkur að veiða endurgjaldslaust í 5 daga á sumri. Jón Gnarr breytti þessu og tók jafnframt upp á því að velja Reykvíking ársins. Þrátt fyrir að Kamila og Marko borði ekki lax, létu þau vel að veiði upplifuninni.
Yeah, it's a really special experience. I did not expect that at the beginning when I heard of it. I was curious because I always heard about the salmon fishing, so I never knew actually how it looks like. So it was nice to actually experience it. Já, segir þið Dögg, hvað verður í Kastljósi kvöld? Já, við ætlum að ræða ákvörðun sem var mjög umdeild og hefur verið mikill umræða víða heim sem var tekin helgina Alþjóðasund sambandið. Ákvað að transkonur mætti ekki lengur taka þátt í keppnum í kvennaflokki. Þetta andstætt því sem Ólympíunefndin hefur ákveðið og unnið samkvæmt. Það var til dæmis þrjár transkonur sem kepptu á síðustu Ólympíuleikum. Þannig að við ætlum að fá formann Sundsambands Íslands og formann samtakana 78 til okkar í kvöldu ræði þetta. Samtökin 78 hafa gaggrínt þetta mjög og fleiri líka. Takk fyrir þetta, segir ég Dögg Auðinsdóttir og Kastljósið á eftir. En við ætlum að snúa okkur að veðrinu. Það gengur í sunnan og suðvestan 8-15 metra á morgun með rigningu fyrst vestanlands en einnig austan til síðdegis. Hiti verður 8-15 stig hlýjast landið austanvert. En það Birta Líf Kristinsdóttir sem fer yfir veðurhorfur nánar hér að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði knattspyrnu kom saman á fyrstu formlegu æfingu liðsins fyrir Evrópumótið á Englandi sem hefst eftir 16 daga. Andinn var að vonum góður í hópnum. Snæfríður Sól Jórunnardóttir var nálægt Íslandsmeti sínu þegar hún synti 200 metra skriðsund á heimsmeistaramótinu í sundi sem fer fram í Budapest. Og Bretinn Matt Fitzpatrick vann í gærkvöld sitt fyrsta reisamót í golfi þegar hann bar sigur úr bítum á opna bandaríska meistaramótinu. Þetta og fleira hér í íþróttum eftir augnablik. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Stjórnarkreppa gæti verið uppsiglingu í Frakklandi eftir að miðjubandalag forsetans Emmanuels Macrons missti meirihluta á franska þinginu í gær. Flokkar á hægri og vinstri vængstjórnmálana juku fylgi sitt verulega. Á 400 íbúði fyrir efnamenni einstaklinga bætast á leigumarkað eftir nýjustu úthlutun húsnæðis og mannvirkjastofnunar. Tæplega helmingur þeirra verður á landsbyggðinni. Framboð annar þó ekki eftirspurn. Atvinnuleysi minnkar hratt og mælist nú 4%, tæpur helmingur atvinnuleysra eru erlendir ríkisborgarar. Þeim gengur mörgum erfiðlega að fá menntun sína viðurkennda hér á landi. Öllum flugferðum frá Brussel til útlanda var aflýst í dag vegna verkfalls. Á morgun hefst umfangsmesta verkfall lestarstarfsmanna í Bretlandi í áratugi. Og það var ekki bara einn heldur tvö sem voru heiðruð sem reykvíkingar ársins í morgun. Þau eru ekki reynkerr og hafa unnið gegn matarsóun. Þau segja að það hafi verið sérstöku upplifun að renna fyrir laxlíkt og venjanir. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.